Śnieżno-biała kapliczka, centrum wiejskiego świata. Zimą w puszystym śniegu, a latem tonęła w kwiatach. Tu zostawiano kłopoty i tu wypraszano siły. Tu się kończyło życie i tu wyrastała miłość. Tutaj się przyjaźń wiązała. Sąsiad spotkał sąsiada, pomógł rozwiązać problem i o pogodzie zagadał. Człowiek w ciszy znak krzyża czynił, zdjął czapkę, pochylił głowę. To pieśnią maryjną po rosie niosło w wieczory majowe. Ksiądz święcił coroczne plony, ludzie stroili ołtarze, świadkiem ich życia była, wszystkich codziennych zdarzeń. A dzisiaj przy kaplicy już nikt się nie zatrzyma. Dni kradną złodzieje czasu, a dla człowieka go nie ma. Świata nie da się dotknąć zza szyby w samochodzie. Człowiek człowiekowi wilkiem i brak jedności w narodzie. Ludzie są dziś ubodzy, a to nie świat w dobrobycie. Gromadzą wciąż więcej i więcej, a puste i krótkie ich życie. Dawny dzień do dzisiaj ma się jak słońce przy świeczce, bo brak jest przystani w życiu przy śnieżno-białej kapliczce.